سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. صل يا ربنا وسلم على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى الملائكة والحفظة والمقربين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، نحمده ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إقرارا بربوبيته وإرغاما لمن جحد به وكفر. وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، سيد الخلق والبشر، ما اتصلت عين بنظر أو سمعت أذن بخبر. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым ва къарагъан ёлдашларыбыз, оьзардашларыбыз. Бугюн, Аллагь буюрса, Шагьбан айны 16-нчы гечесинде, Рамазан ай, сыйлы айгъа етишмеге бизге къалгъан эки жума. 29-нчу март айда. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин бугюн бу сыйлы гюнге етишдирген йимик, гелеген сыйлы болгъан Рамазан айгъа савлукъ булан, гьашыкъ болгъан кюйде, сагъынгъан кюйде, иман булан, татывлукъ, баракат булан етишмеге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Шу Рамазан айны да Аллагь рази болгъан кюйде оьтгермеге де тавфикъ берсин. Сонг да барыбыз да Аллагь учун, Аллагьны шу уьюнде, межитде ниет этдик, шунда тургъан чакъы заман суннат иътикаф этме, Аллагь учун токътап, динибизни англамагъа, Расулуллагьгъа, Есибиз Аллагьгъа бакъгъан якъда сюювюбюзню артдырмагъа, иманыбызны янгыртып, гьали бугюнче этген терс ишлерибизге оькюнюп, тавба этип, яхшыларын этежекге къаст этмекге ва башгъалагъа да оьзюбюз билген илмуну етишдирмеге де. Огъар да Аллагь бизге тавфикъ берсин, я Аллагь. Бугюн, къардашларым, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассаламны сыйлы болгъан гьадислеринден гелдик 714-нчю гьадисге. Оьзю бу гьадис геле алай бёлюкде, 96-нчы бёлюкде, бусурман къардаш къардашына сапаргъа бара буса, яда билей узакъ замангъа бир-биринден айрыла буса, дуа этмек бир-бирине, васият этмек. Неге сапаргъа барагъанда дуа этмек? Аллагьгъа аманат бол, эсен-аман къайт. Гьали гьар гюн гёрюп турагъан адамгъа, жамаатда ёлугъуп турагъан адамгъа, эсен-аман къайт, Аллагьгъа аманат бол деп айтмайсан чы. Булай алгъан заманда Аллагьгъа аманат болмагъа гёз юмуп гёз ачгъанчагъа да къадар да барыбыз да гьажатлыбыз. Гёз алдынгда яшынг чыгъып гетди, панзиладан да гёрюп гетди, Аллагь гёрсетмесин. Болмагъандай бола. О саялы Аллагьгъа аманат этмек гьар заманда да бизин бойнубуздан тайма ярамай. Ола уьйден эртен чыгъамсан да, гече ятамсан да, Аллагьым, сагъа аманат этемен оьзюмню, иманымны, малымны, яшларымны. Шо зат бизин юрегибизде де тайма ярамай бир заманда да. Неге тюгюл эсе, сени яшларынга сен болмайсан къарап, сакълап. Яман йыгъыламы, не болуп къала? Оьзю оьзюнгню сакълап болмайгъан адам, оьзю оьзюнгню ихтиярында тюгюл адам кимни сакълап боласан? О саялы Аллагьгъа аркъа таямакълыгъы ёкъ адам, Аллагьгъа герти иманы ёкъ адам даим къоркъуп тура, оьзюню малына не болуп къала экен, ишине не болуп къала экен, яшына не болуп къала экен. Ким Аллагьгъа герти аркъа таяса, о адам, валлагьи, парахат адам, шат адам, насипли адам, Аллагьны сююп, Аллагьны герти кюйде, Аллагьны къадарын англагъан адам. Тек болса да биз билебиз, Аллагьу Таала буюрмай туруп, Аллагьу Тааладан изну болмай туруп, терекни япырагъы да тюшмей деп айта. Шондан англама тарыкъбыз биз, бары да бизге болагъан затлар да, яшларыбызгъа болагъан затлар да Аллагьны изнусу булан бола. Тек Аллагьу Таала оьзюню гьикматы булан шулай дюньяны къургъан, биз даим Аллагьгъа тилеме тарыкъбыз. Неге тилеме тарыкъбыз? Неге тюгюл эсе, биз оьзюбюзню зайыплыкъ экенибизни унутмасын учун. Аллагьым, сен сакъла, Аллагьым, сагъа аманат этебиз деп, шону Аллагьу Таала бизден сюе. Аллагь оьзю ишин олай да эте, булай да эте. Тек женнетни тилегиз деген, яхшы амал этигиз деген, сонг Аллагьгъа аркъа таягъыз деген. Амма коммунист адам, Аллагьны танымайгъан адам, о эсине геле, оьзю де оьз башына шулай бары зат юрюп тура дагъы деп. Къарагъыз, инсан секундгъа юреги токътаса, инсан оьле. Инсандан осал зат бармы? Терекни чыгъарып, тамурларын алып барып, ярым сагьатдан, бир сагьатдан артын не гёмсенг де, терек къайтарып, сув бакъдырсанг, тириле. Инсан нечик затдыр? Аз замангъа юреги токътама ярамай, къаны токътама ярамай. О саялы Аллагьгъа аманат этмек сав яшавубузда бар. Тек сапаргъа барагъан заманда, бирев-биревден йыракъгъа айрылагъан заманда шо суннат гючлю бола деген. Неге сапаргъа гетегенде мен сени Аллагьгъа аманат этемен, динингни де, аманатынгны да, ахыры яхшы амалларынгны да деп Пайхаммар ёлгъа сала болгъан. Буса гьалиги рейслер болсун, башгъа къыйын алдынгъы вакътилер деп, янгыз о вакъти айтылып дуалар, бугюн айтылмайгъан дуалар тюгюл. Неге тюгюл эсе, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадислерде айтгъан: «Ал-мусафиру», сапаргъа чыкъгъан адам къоркъунчлукъда деген. Пайхаммар айтгъан. Оьзюгер де, оьзюню малына да Аллагь сакълагъанлар тюгюл эсе деген. Мисали, сапаргъа барагъан адамгъа кёп яшавда ойлашмагъан затлар, къоркъунчлар кёп болагъан саялы суннат бола муна шолай ёлгъа салмагъа. Кёпмю шу суннатны юрютегенлер бизин арабызда? Валлагьи, кёп аздыр. Сапаргъа барагъанлар кёпмю бизин арабызда? Нечакъы сюйсенг де кёп. Алдан эсе сапаргъа барагъанлар кёп. Алдан эсе сапаргъа чыкъгъанда болагъан къоркъунчлар минг керенге кёп. Алда атлар булан, тюелер булан бара буса, чыкъгъан ерде аданакъда оьлдю дей. Чыкъгъан ерде къарамны гетди, оьлдю дей. Гьалаклыкъ да кёп. О саялы Аллагьгъа аманат бол. Шагьардан гелдим, къардашым, Аллагьгъа аманат бол, эсен-аман етишигиз. Даим шо бирев-биревге иссилик де бола бунда, и шо бирев-биревге шапаат этмек де бола. Шо затланы биз гёрежекбиз шу гьадислерден, иншааллагь. Бийибиз Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзю де нечик оьзюгер де дуа талап этеди. Шунча сыйлы пайхаммар буса да васият этеди: «Мени дуаларынгдан унутма», — деп. Пайхаммар оьзю, Аллагьу Таала: «Валлагьу яъсимука минан нас», — деген пайхаммаргъа Аллагьу Таала. Сени Аллагь сакълай инсанлардан. Бары да, бары да пайхаммар инг де сыйлы халкъ, инг сыйлысы. Болса да пайхаммар оьзю де неге айта? Шо оьзю де мен де Аллагьны къулуман деп, шо оьзюню пайхаммарлыгъын арагъа салмай, шо бир къонакъ гелсе оьзюне пайхаммар, нечик о арапгъа айта эди: «Гел, ювукъ гел, мен де бир къуругъан этни ашайгъан къатынны яшыман», — деп, оьзю де, оьзю бары да халкъ йимик, оьзю уьлгю болуп, бизин уьйретмек учун уллулукъ инсанда болма ярамай. Мен алиммен, мен олай яхшы адамман. Бу папирос тартагъан гиши магъа не дуа этсин, бу ондан эсе мен яхшыман. Неге этейим бугъар дуа аманат деп айтып деп, шолай терс затны ойлашып къарамай, ойлашма да ярамай. Неге тюгюл эсе, тангала сенден о 100 керен яхшы болуп, сен ондан яман болуп къалып да боласан. «Иннамал аъмалу бил хаватим» деген. Аллагь биле ахыры кимни нечик экенин билегенин, нечик битегенин. 714-нчю гьадис. Ва ан Аби Сулайман Малик бин аль-Гьувайриси радияллагьу ангьу къал: أتينا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن شبابة متقاربون. Сулайман айта: «Биз Расулуллагьны янына гелдик, жагьил яшлар», — деп айта. Бир-бирибизге оьмюрюбюз ювукъ, 18, 20, 25, шолай жагьил уланлар. فأقمنا عنده 20 ليلة. 20 гече пайхаммарны янында, ювукъда межит бар буса, шолай Расулуллагьгъа эртенде, ахшамда ёлугъа туруп турдукъ дей. Булар бир башгъа ерден гелген. Неге, уьйлеринден арекде. Дагъы: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم رحيما رفيقا. Пайхаммар деп айта, нече де рагьмулу, нече де йымышакъ табиатлы бар чы, оьзюнде бир де уллулукъ ёкъ, оьзюнде бир де адамны ялкъдырмакъ ёкъ, адамны шо сююндюрмек, адамны юрегин алмакъ тюгюл эсе, тюгюл эди. Шончакъы да Расулуллагьны яхшы якъдан гёрдюк дей бу жагьил яшлар. Сонг: فظن أنا قد اشتقنا أهلنا дей. Расулуллагь эсине гелди дей, 20 гече биз тургъан сонг, биз уьйдегилеге, агьлюлерибизге сагъынгъандыр деп. فسألنا عمن تركنا من أهلنا. Расулуллагь сорады бизге: «Уьйде кимлеригиз бар?» Къатыны бар, биревню яшы бар, бирев яп-янгыз, бирев де ёкъ, масала, нечик де бола. فأخبرناه, биз хабар бердик оьзлени уьйдеги ожагъын, гьар бир этеген ишин, семьяларын айтып. فقال, Расулуллагь айтды: ارجعوا إلى أهليكم. Гьали къайтыгъыз агьлюлеригизни янына деп айта. فأقيموا فيهم, шо сизин агьлюлеригизни янында туругъуз деди. Яхшы, 20 гече булар не этди дагъы Расулуллагьны янында? Боп-бошуна юхлап туруп, юхлап туруп, футбол ойнап айланып гелдими? Озокъда, Расулуллагьны янында болгъан адам Къуранны да уьйренежек, гьадисни де уьйренежек, оьзлерден болагъан гьалал-гьарамны да билип. وعلموهم ومروهم. Пайхаммар бу жагьил яшлагъа айта: «Барып гьаригиз оьзюгюзню агьлюлеригизге, турагъан ердеги халкъыгъызгъа уьйретигиз», — дей. Не затны? Оьзю Расулуллагьдан гёрген бары да илмуну, хасиятны. ومروهم, ва буюругъуз дей. Уьйретигиз башгъа зат. Уьйретдинг, гьа, дагъы оьзлер сюйгенин этсин. Олай болмай. ومروهم. Уьйретген сонг этмеген заманда буюругъуз. Я, неге этмейсен? Неге яман затны этесен? Неге къурдашынга, къардашынга кёмеклешмейсен? Буюрмакъ булай бола. Уьйретмек башгъа. Пайхаммар, къара, бу жагьил яшлагъа, онда баргъанда, онда башчыгъыз этер, уллугъуз этер деп айтмай чы. Муна сиз билдигиз, сизге борч тюшдю бойнугъузгъа. Гьар адам, муна шунда сиз эшитсегиз де, мен де, барыбыз да бир тенгбиз. Мен сизге айтаман, мунда болмаса башгъа ерде айтаман. Сиз де шолай, сиз гёрген ерде сени къатынынга, сени къызынга къади гелип, имам гелип айтып болмай чы. Сени ининге, сени къардашынга, сен ювукъсан. ومروهم. Янгыз олагъа тюгюл чю буйрукъ. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бу гьадисин гелтире бизге, шу бизге де айта. علموهم, уьйретигиз ва буюругъуз. Гьали уьйретмеге, алгьамдулиллагь, Кёп ёллар бар. Гьар кимни телефонунда сохраненный контактлары бар. Ватсабы бар, ёкъ адамны кёп аз бар. Статусунгда мени телефонумда ёкъ адамланы контактлары сени номерингде бар. Сени таныйгъан 30 адам бармы, 100 адам бармы, 200 адам бармы? Пленщик буса, пленщик адамларынг таный, камазист буса, камазист адамларынг таный, тавукъчу бусанг, не зат бусанг да, сени окружение сени статусунгну гёрмей къалмай тейналда. Гьар ким группада ёкъ адам ёкъ да ёкъ. Яман затны гёрдюнгмю? Гьарам затны йибердингми? Аллимугьум, уьйретигиз олагъа, Расулуллагь гери ургъан. Шуну ким гёрсе, шунча гюнагь геле. Англамай буса, муругьум, буюругъуз. Айып этип айт, англамай буса дагъы болмаса. Муна шо. Шо саялы сени сюймей буса, сюймей къойсун. Айта, тюрте турсанг, сени сюймей. Я тюртюп тур. Оьзлер Аллагьны ачувун чыгъармагъа, пайхаммарны да ачувун чыгъарып турма разымы? Сен айтып тур. Заманда бир сама айт. Гьар гюн айтмай буса. Муругьум, пайхаммар борч этген шуну барыбызгъа да. Альгьамдулиллагь, яхшы затны да эс тапдырып боласан, яман затны да гери уруп боласан. Биревлер бола, уллу мунча эте къалды статусуна, оьзю тамашадан болуп сала къалды гьар затны. Я мен тамашаданман деп салмайсан. Сен тюгюлсен ону айтагъан. О Расулуллагьны, Аллагьу Тааланы калимасы. О шайтанны ёлу о. Валлагьи дюр. Сюйсе ватсабынгдан сен статусунга сал, яда бир затны йибергенде шогъар бир оьктем-оьктем сёйлейген адам, шо шайтанны ёлунда юрюйген адам. Къуранда Аллагьу Таала айта: «Ва иза къила лагьу иттакъиллагьа ахазатгьул иззату бил исм фа гьасбугьу жагьаннам», — дей. Ол адамгъа сен Аллагь булан эс тапдырып, Аллагьдан къоркъ, шу зат ярамай деп айтгъан заманда, ахазатгьул изза, о ону гётермей. Огъар оьктемлик геле юрегине. Фа гьасбугьу жагьаннам. Аллагьу Таала шолай, шо кюйде оьлюп гетсе шо адам, шолагъа жагьаннам тамандыр. Шолагъа жагьаннам тамандыр. О сюйсе тили булан айтсын, сюйсе кагъыз булан язып йиберсин, сюйсе ватсапдан йиберсин. Шуну, я, яман затны йиберегенлер неге шолай бир де уялмай? Шайтанны ёлун ону гётере олар. Ону булан сен шо саялы эришме де къабул, неге къалдынг мунда, уллу гьакъыл тёбе болуп деп. А сен Аллагьны да, Расулуллагьны да затын неге бек гётермейсен, минг керен оьрден эсе? Яман буса шу группадан оьзю чыгъып гетсин. Амма сен болмай бусанг, сав группадагъылар, масала, гиргенсен нечик де, яман зат, лап сен болмайгъан болгъанда, бары да сени уьстюнге тюшген заманда, шоланы арасындан тая къаласан. Гёрмей къалсанг, сагъа гюнагь ёкъ. Амма гёрюп, инанмай турсанг, сагъа шо гюнагь болар. Дагъы болмаса, башгъа сен йибере чи яман зат. Эслер салып, гьарам деп салып къоясан, битди. Шо эс тапдырасан. Шону булан да сен къутуласан. Ал-амру бил маъруф ван нагьи анил мункар, яхшы затны буюрмакъ нечик деген? Бола бусанг, къолунг булан алышдырасан, болмасанг, тилинг булан, болмасанг, юрегинг булан деди. Гьали айрокъда гьали айтма ярай, шо къолунг булан деп айтагъан зат, гьали шо язып да боласан. Йиберме деп яз. Шо бар халкъгъа етише. Сонг Пайхаммар алайгьиссалам бу жагьил уланлагъа айтды: «Ва саллу салатан каза фи гьинин каза». Палан намазны палан вакъти къыларсыз. Намазланы вакътилерин уьйретди. «Ва саллу каза фи гьини каза». Башгъа намаз, эртен намаз, тюш намаз, бары да намазланы вакътилерин уьйретди. Сонг айтды: «Фа иза гьадаратис салату фалюаззин лакум агьадукум». Янгы бусурман болгъан яшлагъа айтгъан затгъа къарайсыз Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Намазны вакътиси болса, сизден арагъызда биригиз сама намаз чакъырсын деди. Янгыз бу 20 яшгъа айтмады, сизден арагъызда. Шу 20 яшдан гьариси къайда болса да, пленщик буса, 15 адам, 10 адам бирче ишлей буса, яда башгъа ишде бирче ишлей буса да, арасындан «Аллагьу акбар, Аллагьу акбар». Болагъан кюйде, башгъа онда макъам, индийский кинолар тарап туруп, болагъан кюйде чакъырасан. Она Пайхаммар айта тура, она бусурманланы хасияты. Этилеми шу зат? Шу этилме тарыкъ экенин де билеген кёп аз адам бар. Чакъырды буса, жувунуп намаз къылсакъ бола деп айта. Суннат шу. Расулуллагьны ёлу шу. Нечик баракатлы бола. Валлагь, къырыйымда тынглагъанлар да, машаллагь, бу жагьил уланлагъа сукъланагъан кюйде адамлар нечик тамагьы чыгъа бусурманлагъа. Биз динибизни юрютсек, валлагь, эки къырыйыбызда адамлар йылайгъан кюй гьал бола бизге. Машаллагь, нечик бусурман. Бир-бир 18 йыл болгъан, 20 йыл болгъан яшлар бар. Герти, машаллагь, тутгъанлар да бар динни, алгьамдулиллагь. Эшик янына юрютейик гьали, айтгъан эшик. Гьеч шу сали сагъа бирев де урмажакъ. Аллагь гётерсе тюгюл сени даражаларынгны да, ишлерингни де къурашдырса тюгюл. فليؤذن. Къамат этегенлер бар. Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, намаз къылма башлап къоябыз кёбюсю. Уьч-дёрт адам жамаат къыла буса. Кёбюсю онда къылмай къоя, ишлейгенлер айрыча-айрыча къыла. Жамаат сама къылыгъыз дагъы болма. Къамат, о да айрыча сюннет. Намаз чакъырмакъ, о да айрыча сюннет. وليؤمكم أكبركم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды: арагъызда биригиз намаз чакъырсын, сонг лап да уллугъуз намазда къылдырсын деди. Озокъда, лап да уллугъуз деген заманда китапларда шариат баян эте, уллулукъ охуп да биле буса арив, намазны арканларын да биле буса, тюз кюйде къылдырып да биле буса. Амма тавушу да арив, къылдырып билеген жагьил улан буса, шо уллу бола. Нече уллу адам буса да, шондан илму якъдан уллу саялы шо уллу бола. وصلوا كما رأيتموني أصلي. Пайхаммар алайгьиссалам айтды булагъа: сиз намаз къылыгъыз, мени сиз нечик къыла туруп гёрдюгюз буса, дей, 20 гечени ичинде шо кюйде къылыгъыз деди. Парахат, рукугъа барып, суждагъа барып, алгъасамай. Сонг къарайгъыз, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: بلغوا عني ولو آية. Сиз менден эшитген затны бир аятны сама етишдиригиз деген. Аят дегенде, قل هو الله أحد، الله الصمد уьйретсенг де, шо да къулгьу, шо да аят. Мундан мурат дагъы шо Пайхаммарны буйрукълары, айтгъан затына суннат деп, борч затына борч деп, шо кюйде бир аят. О саялы бирев де шунда, я, оьзю биле чи, айтмасам билмеймен деп, Пайхаммар етишдиригиз. Гьаз биле буса, فذكر, эс тапдыр дей. فإن الذكرى تنفع المؤمنين, эс тапдырмакъ, юрегинде иман бар буса, пайда бере. Ёкъ буса, арек бола дагъы да, Аллагь сакъласын. Шо бизин Пайхаммардан алгъан пайыбыз болажакъ. Даъват шулай сыйлы зат, къардашлар. Аллагь учун даъват. Амма насигьатны этеген адам, валлагь, бир мен муфти болайым, мен юртну къадиси болайым, мен абурлу болайым деп, о, мен хулавщик деймен, не дей олагъа. О, олай адам юрегинде Аллагь учунлукъ болмаса, халкъны динге кюл эте. О маънасын бермежек динни бир заман. Огъар къарагъанда, эй, деп шу динден де гёнгюсюз болагъан кюйде бола. О саялы динчи адам бола-бола туруп, оьзю пас этме тарыкъ, оьзю пример болмагъа, уьлгю болмагъа шо къырыйындагъы адамлагъа. Аллагь насип этсин, я Аллагь. Сонг да, субгьаналлагь, сонг да, я, магъа айтсам, нече адам, магъа айып эте деп. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Таифге ерге барып, мен динге чакъырайым халкъыгъызны деген заманда, Пайхаммаргъа айып этдими олар? Пайхаммарны мысгъыллады, ташгъа тутду, къангъа юздюрдю, къакъ этди башын. Юртундан къувалады. Бизге шо затны салгъан адам бармы, бир сама даъват саялы? Даъватгъа барагъанлар, эшитгенмен бирлеринден, шу чыгъып, шу лап яман адамлар булан даъват этмей туруп, дей, лап нас адамлар булан. Шоланы динге чакъырмай туруп, даъватны татывун, Аллагь учун динге чакъырмакъ деген затны маънасын, татывун англамадыкъ деп айта. Булай юртда, шагьарда айтгъанынг болагъан ерде, аз арада кепинг бузулуп, магъа булай айтмай къойду деп. Бу даъватгъа чыкъгъанлар айта. Бирлерине эшиклерин данг этип: «Ассаламу алейкум, мен шулай даъватгъа гелген. Расулуллагь, Пайхаммар шулай айтгъан, Аллагь шулай айтгъан», — деп айта эдик, дей. Валлагьи, дей, къакъырыкъ булан бетибизге тюкюрегенлер бола эди. Шолагъа биз шу Пайхаммарны гёз алдыбызгъа алып, шу къакъырыкъны бетибизден сибирип, Расулуллагь мундан да кёп къыйынлыкъланы гёрген деп астаракъ эте эдик, дей. Муна шу ерде шу напсын оьлтюрмек, муна шолай къыйынлыкъланы гёрген адам, бу юртларда, шагьарларда болагъан бу политикалар бириси де ону токътатмажакъ. Абу Дужана асгьаба къылыч булан янгыз нечик гирип гетеди? «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين». Сен Аллагьгъа къуллукъ эт. Къуллукъ этмекни маънасы недир? Аллагь буюргъан затны буюр, оьзюнг ибадат эт, бирев де сагъа рази тюгюл буса, бары халкъ сагъа къаршы буса да, сен билемисен Аллагьны ёлу булан юрюме айланагъанынг. Ахыры не ери бар? Муна шу оьлюм гелгинче Аллагьны ёлунда къуллукъ эт. Муна шулай затны гёргенлер биле бу даъватны сыйлылыгъы. «إذا عرفت الثمن هانت لك العقبات». Сен излеген затны гьакъын билген заманда, сен не зат саялы этегенингни савабын, даражасын билген заманда, сени алдынга гелген бары да къыйынлыкълар сагъа рагьат бола дей. Болмай, оьзюгюз ойлашып къарагъыз. Бир адамгъа айтса, палан тавда бир алтын сандыкъ бар десе де, дюнья якъдан ойлашса, шо тавгъа нече къыйын буса да, тансаны тырналса да, не яман жанывар буса да, не яман халкъ бар буса да, къазып гирип буса да, шонда барма сюе шо адам. Неге биле, шонда алтын ящик бар дей. Сав оьмюрюме ятып ашайман деп ойлаша. А биз билебиз, Аллагьны разилиги бар, женнет бар, арты битмейген. Муна шону гёз алдына алып инсан, не зат саялы мен сугьбатгъа бараман, не зат саялы мен яхшылыкъны этемен, шону жаддид, даим шо ниетни янгыртып, муна шолай турса, иншааллагь, шо машинге аккумуляторгъа, машинни ичи зарядка берип тура, шолай берип тура. Шо зарядка береген затны айырсанг, нечик аккумулятор астара фараны ягъып турса, оьз башына сёнюп къала. Шолай инсан Расулуллагьны гьадислеринден де, Расулуллагьны мажлислеринден де айрылса, инсан шолай бола. Аллагь бизин айырмасын, я Аллагь. Шу гьадис, шуну булан Аллагьу Таала бизге англатды. Илмуну, динни билмек учун инсан айланмаса болмайгъанны. Шу жагьил уланлар Расулуллагьны янына баргъанда эди. Борч зат болсун ва башгъа оьзгелер тарыкъ зат болсун. Сонг шундан англашылды, илму охутагъан адам буса да, адамланы гьалын сорама тарыкъ. Не къыйыныгъыз бар? Пайхаммар нечик сорады шолагъа: «Ким мени къойгъансыз?» Айтып айтагъанда барыгъыз деп йиберип къоймады чы. Нечикдир агьлюгюз, яшларыгъыз, ондагъылар деп, Пайхаммар алайгьиссалам сорагъанда йимик сорамакъ. والحمد لله رب العالمين.